umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe akaba n'umunyeshuri wahize abandi muri byose yitwa Officer Cadet Tufurahi Umuhoza, ari buhabwe igihembo n'umudari by'uwahize abandi mu ishuri. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize imyaka 4 yitwa Officer Cadet Yannick Kamanzi. Umunyeshuri wabaye uwa kabiri mu bize umwaka umwe yitwa Officer Cadet Fils Nsengiyumva. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe akaba n'umunyeshuri wahize abandi muri byose yitwa Officer Cadet Tufurahi Umuhoza, ari buhabwe igihembo n'umudari by'uwahize abandi mu ishuri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, murakoze. Hagiye gukurikiraho gahunda yo gutanga impeta ku banyeshuri barangije amasomo. Jewe Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, nkaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, inshingiye ku itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda n'andi mategeko, mbahaye ipeti rya Second Lieutenant mu ngabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, murakoze. Mwakwicara, murakoze Nyakubahwa Perezida. Abahawe ipeti rya gisirikare bagiye kuryambara
nyuma yaho akurikireho kwakira indahiro iri buyoborwe n'umushinjacyaha wa gisirikare mu ngabo z'u Rwanda. Kasis bafite bashaka kurabana buryo ni mashaka hirya. Kasis bafite bashaka kwambikana amapeti. Kasis komeza. bafite bashaka kuremera buryo ni mashaka hirya. Kasis bafite bashaka indahiro. Njyewe ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko nzarinda igihugu ko ntazemukiye Repubulika y'u Rwanda ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzubaha amabwiriza ya gisirikare atangwa hakurikijwe uruhererekane rw'ubuyobozi ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzakorana mu nyungu zanjye bwite nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko.
nyakubahwa perezida wa repubulika akarasisi karashoje twabasabaga gusohora akarasisi nyakubahwa perezida wa repubulika. murakoze mwakwicara. Karasisi bendera mwanya. Saluti bendera mwanya.
umwungirije muyobozi umwanya hamwe muyobozi nasaba gusohora akarasisi muyobozi komeza akarasisi abafisiye bashya wihindukira iburyo n'ibumoso iburyo n'ibumoso heritiro akarasisi abafisiye bashya gusoza imbere genda
amaso arahindukira iburyo iburyo